was wszystkich, którzy na mnie patrzycie i zaproszę na drugą szolkę tyju dzisiaj w towarzystwie pana Dariusza Dyrdy, który jest zawodowym dziennikarzem i który, co najciekawsze, jest też twórcą takiej książki Gryfnogotka, Richtig Gryfnogotka i takie sztuki, co napisał, który się nazywał Marika. No a poza tym jest chyba jedynym dziennikarzem w Polsce, który wydawał swoja prywatna gazeta w języku niepolskim, bo śląskim głównie, w polskim tam też idzie poczytać Śląski Zeitung. Panoczku, po jakiemu nie staraliście się tak jak inne autory o pieniądze publiczne, no właśnie z miasta, z puli marszałka albo z Ministerstwa Kultury do tych waszych projektów? Mój ojciec jest artystą, bildhauerem i zawsze mi padał, że taka richtig, prawdziwa sztuka poradzi się sama przedać na rynku i nie potrzebuje geldu od administracji, od beamtrów. I co każda sztuka, kiedy takie geld dostaje, przestało być dla użytkownika, przestało być na rynek, a je zrobiono do beamtrów. I z kuli tego ja uznał, co albo moje książki będą ludzie kupować i to będzie pokazywało, co one są dobre, taki Zeitung, albo nikt ich nie będzie chciał kupować i będą mnie urzędniki płacić, no ale eli amty mają płacić za mój Zeitung, któż mnie taki Zeitung niepotrzebny. No to mnie to raduje, to się padali, ale teraz ja też pytam co innego, to ja już tu nie mam co was pytać, no bo taką odpowiedź, no moje serce raduje. Ale powiedzcie mi też jedną rzecz, wy piszecie w tych swoich książkach, w tych swoich po śląsku gazecie całkiem inną szkryflą niż ta, co je we Szlabikorzu Śląskim, wydanym przez Prokwela Silesiana. Co, nie pasuje wam tam ten sposób szkryflania? Ja powiem tak. Kiedy ja wydał moja książka Richtig Gryfnogotka, tuż jeszcze ślabikorzowego szkryfta nie było. Był szkryft profesora Feliksa Sztojera z początku XX wieku. Trochę go pozmieniało pora ludzi. Ja uważam, że to był bardzo dobry szkryft. Tak wiele nad nim medykował i uważam, co jest lepszy niż ślabikorzowy. Tym bardziej, co weź ślabikorzowy po pierwsze nie nawiązuje do tradycji śląskiej gotki, śląskiego pisania. Sam są busztaby, które mi przed tym nikt inny nie pisał. Po drugie, takie słowo richtig. Ta druga litera to jest I albo Y. Jedni padają I, drudzy padają Y. We ślabikorzu to jest I. U mnie to jest Y z takim ktośkiem. Czy to się genau po śląsku? Richtig. I tak mam więcej takich znaków. Bez to mnie się zdawało, co mój szkrypt się lepiej czyta. No a ku temu powiem tak, ludzie kupują Zeitung, ludzie kupują moja książka, padają, co im się to dobrze czyta. Tuż ja ślabikorzowym szkryptem pisał nie byda. A ku temu jeszcze jedno. Kiedy pofilujecie na Śląski Treski, na Marszach Autonomii, kiedy ludzie mają te tresiki obleczone, kiedy pofilujecie na rozmaite śląskie symbole, tam jest zawsze U z kółkiem, to się czyta O jak we kołku. W ślabikorzu stracili ta busztaba. Do mnie to jest tako sztandarowo busztaba śląskiej gotki i ja nie poradza se forsztelować gotki bez tej busztaby, bez pisania. Tym bardziej, co ferajna prorok Fela Silesiana, która zrychtowała ślabikorzowy szkryft we swoim logo, mo ta litera, a się do niej nie przyznawał. No bez tuż ja i we logu mojej firmy nie mam, ale tą busztabą U z kółkiem piszę. No to powiedzcie jeszcze jedno, panuszku. Czy według was ten ekstra gizec, o który starają się Ślązoki we Sejmie Polskim, czy on czy on jest w wzorce, czy on może jakiś zins, żeby on zaistniał, bo czy jest potrzeba taka, żeby ratować śląską gotka, czy jest potrzebny ekstra gizec wydany przez Sejm? Ja powiem tak. Ja festelnie czakom, i że polski Sejm uzna śląsko gotka.
ale nie z kuli geltu. Jo, prawda powiedzieć, ten gelt to smola. Z kuli tego, co to uznanie będzie pokazywało, i że Poloki richtig mają nos wzocy, co Poloki nie traktują no Ślązoków jak skolonizowaną nację i no jak swoich partnerów. Bez tuż czekam, co uznanie Gotki będzie pierwszym krokiem do uznania śląskiej nacji, ale padą też, co albo my przejemy naszej Gotce i chcemy nią go dać i ówdy nam warszawski geld niepotrzebny, co by go Gotka ratować, albo nasze bajtle już nasza Gotka smolą i ówdy ten warszawski geld nic nie do, a będą się na nim pasły roztomaite hosztaplery, które będą ino udawali, co promują język śląski. Bez tuż co jak padą. Albo przejemy i chcemy go mieć, albo nie chcemy i geld sam do niczego niepotrzebny. Mnie się zdało, co Śląsko-Gotka się odradzą i bez geltu, coraz więcej ludzi będzie po śląsku godać. Będą się uczyć godać tak rektycznie. My już poprawdzie wszyscy trochę przepomnieli godać, te roski se wspominamy. I z kuli tego czekam na ustawa Sejmu o języku śląskim regionalnym, ale nie po to, co by za tą ustawą szły pieniądze. No to teraz wyście mi tutaj jedna fraga zebrali, bo ja chciał się spytać, czy nie uważacie, że ten geld, który za tym GZ-em pójdzie, nie będzie zaroski takim placem do nachapania się tych, którzy ze Śląską Gotką na razie niewiele mają wspólnego, a ino czekają, jak będą pieniądze, to u nich gibko będą pierwsi się w koalicję po nie ustawiać. No, także to mi już tu padło, ale powiedzcie mi jeszcze jedna rzecz. Czy zdobył się, że Śląsko nacjo, no nie, jest, jakby to powiedzieć, że nie ma śląskiej nacji bez śląskiego języka? Nie ma śląskiej nacji bez śląskiego języka i bez tuż jo też nie uznawam tego szkryptu z kuli tegoż, to jakby skazali ruskie ludy, kiedy o tym rozprawiają, nie idzie. Zapomniałem, jak to było po rusku. Ruscy mieli takie fajne przysłowie na ten temat. Zaraz sobie wspomnę, że przewodniczącą tego komitetu jest pani profesor Jolanta Tambor, która nie uznało śląskiej nacji. Ja sobie nie poradzę wyobrazić, że moja Gotka reprezentuje ktoś, kto nie czuje i że jest Ślązokiem, że my nie są Polokami. No nie poradza sobie wspomnieć ludzkiego przysłowia, no ale ono nie jest ważne. I tak ja uważam, że nie ma śląskiej Gotki bez śląskiego języka, nie ma śląskiego języka bez śląskiej, znaczy nie ma śląskiej nacji bez śląskiego języka, nie ma śląskiego języka bez śląskiej nacji. Do mnie to jest jedno. I z kuli tego ja uważam, że Ślązoki powinni we Sejmie Rzeczpospolitej mieć storani za jednym pospołu iło Gotka, iło nacjo Śląsko, a nie no i przód teroski mieć storani iło język, a jak się uda, to potem o nacjo, bo ówdy Poloki będą mogli godać, co my tak dalimy wam palec, to teraz chcecie całko ręka. My powinni od razu godać, co chcemy, co by Polska uznała naszą Gotka i naszą nację. No i myślę, że z kuli tego się wydali taką książkę. Ja ją tutaj pokorzę tak na chwilkę. Richtig Gryfno Gotka. Ja to widzę, że to jest tak bardziej słownik troszkę z przypisami. I wydawacie taką gazetę, niech ją tu też tak pokorza może ten. Te rzeczy robicie z kuli tego, żeby ten śląsko nacja nie przestała istnieć i śląski język nie przestał istnieć. Bo tak jak wy, ja też uważam, że bez śląskiej Gotki nie ma też śląskiego narodu, a jak nie będzie narodu, no to po co Śląsko-Gotka? I ja jestem obywatelem Rzeczypospolitej, a obywatelem Rzeczypospolitej może być człowiek z każdej nacji i może być bohaterem i powiedzmy się wielu bohaterów Rzeczypospolitej nie zawsze byli Polokami, choćby tu Rejtana wspomnieć, który był z pochodzenia Francuzem i w dodatku jeszcze, co mało w to wie, był Kalwinem. No myślę, że na tym możemy ta dzisiejsza Gotka skończyć.
zaprosił na trzecie spotkanie, jak się uda, za miesiąc. Dzisiaj to